Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali kita di acara Siga TV, yaitu acara Gacor, Gerakan Cinta Kepada Orang Tua. Nah, gerakan membangun kecintaan kasih sayang kita kepada kedua orang tua kita. Tidak lupa Mister Siga ingin menyapa dulu kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat Gacor di mana pun Anda berada saat ini. Moga kawan-kawan sahabat Gacor selalu dapat keberkahan, dapat ketenangan hati, ketenangan pikiran, ketenangan jiwa dalam kehidupannya. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, kaum muslimat di mana pun Anda berada saat ini, semoga kawan-kawan kaum muslimin, kaum muslimat selalu juga dapat keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang sangat saya cintai. Jadi hari ini kita tetap mengangkat tema atau mengusung tema membangun satu gerakan yang mana mudah-mudahan kita bisa membangkitkan atau mempelopori atau mencontohkan kepada diri kita, kepada anak-anak kita, dan kepada orang-orang di sekitar kita tentang pentingnya berbakti dan wajibnya kita berbakti kepada kedua orang tua kita. Kenapa? Karena orang tua kita adalah orang tua yang sudah tua dan renta, dan secara tenaga, kesehatan, bahkan sampai ke ekonomi, kehidupan, dan lain sebagainya perlu pertolongan anak-anaknya. Karena orang tua kita itu kada kaya dahulu lagi, secara ke fisik sudah mulai melemah, mulai sakit-sakitan. Di situlah orang-orang tua itu sebenarnya membutuhkan kasih sayang, bantuan anak-anaknya, atau jar orang itu membutuhkan satu keamanan lah, verifikasi dari anaknya itu supaya bujur-bujur inya tuh menjaga. Jadi sidin tuha tuh atau orang tua kita tua tuh akhirnya sidin kawa merasa tenang, kada tapi berpikiran dunia lagi karena anaknya sudah banyak membantu. Nah, syukur anaknya tuh banyak berbakti barataan, alhamdulillah. Nah, atau anaknya kada banyak tapi mudah-mudahan anaknya berbakti, alhamdulillah jua tuh. Tapi sahabat-sahabat Siga nih, sahabat-sahabat Siga, sahabat Gacor nih, Mister Siga yakin banar pang bahwa bagian pian ini barataan adalah orang-orang yang berbakti haja, orang-orang yang ingat haja dua orang tua, yang sayang haja. Cuma memulainya, untuk memulai momentum sekira terus-terusan berbakti. Laksana kita kalau seorang orang tua, kita nih yang punya anak, kaya apa kita tuh berkesinambungan menafkahi, menjaga, memelihara anak kita, seperti itulah sampai orang tua kita ke akhir hayat. Nah, itu. Jadi kita kada mahadang disuruh, kada mahadang diminta, itu kesadaran kita aja. Kalau kita disuruh atau diminta, kayaknya kita bahiri-hirian jua kalau kita badangsanak. Jadi mudah-mudahan kita nih dibukakan Allah Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan hati kita nih, pintu hati kita nih dibukakan untuk bujur-bujur sayang kepada kedua orang tua kita. Karena kebaikan orang tua kita itu kada terhitung lagi nilainya, kada terhitung lagi jumlahnya, banyak banar. Jadi kita wajiblah sebagai anak untuk membalas, walaupun kada kawa dibalas jua kebaikan orang tua kita tuh kababanyakan, kagaganalan, kaleluasan. Tapi paling kada kita ada, jar orang tuh timbal balik tuh. Paling kada kita memberi keamanan yang kuat kepada orang tua kita ini, bahwa sidin ini ada yang menjagai di hari tuanya. Inggih, sahabat-sahabat Siga, kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah. Nah, sama-samalah kita untuk menggerakkan hati kita dan mengajarkan kepada anak keturunan kita dan orang-orang di sekitar kita tentang pentingnya berbakti. Dan mudah-mudahan barakat kita berbakti kepada kedua orang tua kita, mudah-mudahan anak kita pun jua berbakti dengan kita. Amin ya rabbal alamin. Mister Siga doakan mudahan anak keturunan pian barataan menjadi anak-anak yang soleh. Amin. Anak-anak yang solehah. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang bujur-bujur berguna bagi keluarga, berguna bagi lingkungannya, berguna bagi nusa dan bangsa, berguna bagi agamanya. Mudah-mudahan anak keturunan pian seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Apa gerangan nang kawa kita lakuakan tuh, sekira kita tuh bujur-bujur kawa memantau kebaktian kita itu. Jadi berbakti itu jangan sekali-sekali aja, karena memang orang tua kita itu kaya apa anak-anak kondisinya saat ini nih. Jadi bujur-bujur jangan sehari ini berbakti, karena sebulan hanyar berbakti, jangan, ini dipantau. karena sudah kondisi fisiknya tuh lemah nang kaya bayi. Ada nang kaya balita, inya bilang kada bertenaga lagi, ada yang gagaringan yang harus disuapi. Jadi jangan sekali-sekali kita pantau, kita antar hidup sidin ini sampai akhir hayat sidin itu, kita dampingi, kita jaga supaya sidin bujur-bujur tenang, bujur-bujur sidin kawa menenangkan hati di hari tuanya itu. Jadi apa gerangan yang sekiranya atau yang bisa kita baktiakan kepada kedua orang tua kita untuk sahabat-sahabat Gacor yang bisa dilakukan? Sebenarnya sederhana aja sebenarnya, cuma kan kita jarang melakukan, kadang-kadang terputus-putus. Jadi setelah ada acara ini, setelah ada gerakan Gacor, gerakan cinta orang tua ini, kita bujur-bujur memantau setiap waktunya. Jadi apa gerangan yang bisa kita baktiakan lagi, yaitu manukarakan baras saja sebenarnya. Baras yang tanyaman tuh nah, karena lambung orang tua kita itu sudah kada tapi bagus lagi, pencernaannya sudah kada tapi bagus lagi. Kalau sidin memakan baras, ini jelas baras yang nyaman, tanyaman jua sidin managuk. Ada yang orang tuha tuh katuju baras yang karau aja, ada katuju baras hanyar, ada katuju baras nang halus, ada katuju yang baras nang ganal, ada katuju baras ini, baras itu. Takuni, tukarakan nang tabagus barasnya itu. Per minggu sekali kah atau sebulan sekali kah nukarakan, kada masalah jua. Jadi bujur-bujur sidin pencernaan sidin, apa sidin, liur sidin nyaman. Nah, itu aja sebenarnya. Kita tuh mungkin lah sahabat-sahabat Gacor yang dirahmati Allah, kita tuh mungkin suah aja manukarakan baras, pernah aja, cuman sekali-sekali. Nah, sekarang kita gawi terus menerus karena perihal makan itu kebutuhan sehari-hari. Perihal makan ini kada kawa kada makan manusia nih. Jadi apalagi orang tuha, sekira sidin nyaman managuk makanan tuh, kada ngalih, sesuai dengan apa jar urang tuh, ilat sidin, lidah sidin, sesuai dengan liur sidin, kada ngalih sidin managuk, nyaman tuh pang. Nah, jadi itu nang kita anuakan. Kalau sidin kaya itu, akhirnya sidin sehat, sidin sehat, nyaman beribadah. Kita jua menjagai sidin kada terlalu repot kalau sidin sehat sampai ke akhir hayat sidin. Nah, mudah-mudahan ada timbal balik, karena banyak ulama mengatakan bahwa kedudukan kedua orang tua itu derajatnya sangat mulia. Derajatnya itu di atas wali Allah, dan itu bentuk kejahiran Tuhan di muka bumi ini. Tuhan yang bejahir, yang bebentuk tuh, yang kawa dilihat di orang kejahiran Tuhan tuh ya kedua orang tua kita. Nah, mudah-mudahan dari kebaikan kita ini akhirnya ada timbal balik dari Allah Ta'ala. Uma, ini baikan banar ya Allah Ta'ala lawan kuitannya. Luar biasa, kada kaya kakanak-kakanak yang lain, kada kaya orang-orang nang lain, kada kaya nang lalakian bebinian nang lain. Bujur-bujur inya ni babakti banar menjagai, inya sadar diri bahwa inya sudah diganalakan, jadi inya membalas. Jadi bujur-bujur kada ditelantarkannya nih, pas nih kakanak nih hidupnya, pola pikirnya, jar Allah Ta'ala. Aku bari ikam barokah, jar Allah Ta'ala. Ini menurut versi Mister Sida nih lah caranya atau supaya mudah dipahami. Mudahan ikam pamakan nyaman saumuran sampai akhir hayat. Ikam jua tamakan baras-baras yang nyaman. Ikam mampu batutukar baras yang nyaman sakaluargaan ikam. Kaya apa kalau Allah Ta'ala memberi barakah, memberi kebaikan kaya itu ka kita? Alhamdulillah. Tapi ulun yakin lah sahabat-sahabat Siga sabarataan ini bujur-bujur orang yang berbakti jua. Mudah-mudahan pamakan nyaman barataan, barakat kita baik kepada kedua orang tua kita tadi. Nah, itu sederhana aja. Kalau kita beberapa orang bedangsanak, beberapa orang saudara, kawitan kita berbagi, kita tugas, aku bagian baras, aku bagian bayar lampu, aku bagian bayar banyu, umpama. Umpama kita jua kada banyak bedangsanak atau banyak saudara, ya kita ai maanuakan, syukur banar kita diberi kesempatan orang tua kita mun masih hidup kedua-duanya, alhamdulillah. Saikung hidup, alhamdulillah, tapi kita diberi, kita ada kesempatan untuk berbakti. Nah, itu aja sederhana, dan itu dilakukan secara kontinu, istiqomah sampai kita akhir hayat. Nah, sampai sidin akhir hayat, sampai kita akhir hayat, kita upayakan, kita perjuangkan supaya kawa kita maanuakan, karena kebaktian ini luar biasa banar. Hudah nang dipadahakan ini yang luar biasa banar kalau kita berbakti kepada kedua orang tua kita, dan hidup kita dijamin oleh Allah Ta'ala, insya Allah berberkah di dunia dan kita mendapatkan surga di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat Siga yang dirahmati Allah, Nah, ini aja yang kita sampaikan kebaktian selanjutnya. Jadi di acara Siga TV ini untuk sahabat-sahabat Gacor, bahwasanya memang kita bagi-bagi. Jadi kita ini jelas, nah, yang mana nah handak kugawi babakti, yang kawa aku menggawi yang mana. Jadi ada pilihan-pilihan yang sahabat-sahabat Gacor bisa memilih, aku yang ini aja dahulu aku coba, aku yang ini dah aja dahulu aku coba. Jadi aku yang ini aja dahulu aku coba. Jadi ada pilihan-pilihan varian yang kawa pian seberataan untuk melaksanakan, segera pian kada terbebani, tapi kawa jadi orang yang berbakti. Maka niscaya banyak tuan guru bapadah, amun kawitannya hidup, amun kita baik dua kawitan, insya Allah hidup tuh nyaman aja, kada sungsal hidup kita, kada banyak masalah tah. Nah, mudah-mudahan kawan-kawan yang hari ini mengalami banyak ujian, banyak permasalahan, sahabat-sahabat Gacor, baik dari segi kesehatan, ekonomi, dan lain sebagainya, dari segi pekerjaan, usaha, dan lain sebagainya yang sedang diuji, mudah-mudahan dengan kita meningkatkan kebaktian kita ini, mudah-mudahan kita dibukakan dan diberi kelapangan untuk solusi dari Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Itu saja dari Mister Siga yang bisa disampaikan hari ini. Salah dan hilap Mister Siga mohon maaf. Mudah-mudahan bermanfaat, jadi renungan dan bisa merubah kita menjadi orang yang lebih beriman dan bertakwa dan berbakti ke depan nanti. Amin ya rabbal alamin. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.